Jadi, di bortian ho bere, solot jala huboan hami do di bagasan tangiang. Asa anggiat diramoti Tuhan, jala dipasupasu Tuhan. Ndang holan tu bosok, sude do angka bere nami. Tarida ma i jala marparbue ma tutu i sahat tu tingki on. Jala manjalo pamasumasuon di ari na uli, ari na denggan. Disahaphon Tuhanta tu parrumatanggaonmuna dohot tu boru desa. Nunga tu godang poda, mulai sian nasogot sahat tu tingki on. Nunga tu godang angka poda tu ho bere dohot tu boru, tarsingot di parrumatanggaon. Alai nang pe songon i, ndang adong na lobi poda. Singkat ni tangiang nami ma on, lumobi ma ahu ro tulangmu sian na dao mandapothon pesta on, pesta pamasumasuon on di ho bere dohot tu boru. Jangkon jala dipasahat Tuhan ma di dalam na membentuk rumah tangga on. Pesan sian tulang harus selalu lebih dari satu. Alai molo so boi bermusyawarah, di dalam menentukan aha sijalanonmuna di parrumatanggaon.